Komisaun Reguladora ba Arte Marsiais, KRAM, organiza diskusaun meza redonda no aprezentasaun relatóriu kona-ba refiskalizasaun ba atividade arte marsiál husi grupu PSHT, KORKA i KSPTL ne'ebé ho tema Regula, Kontrola no Dezenvolve. Atividade diskusaun ne'e realiza iha sesta-feira, loron 13 fulan Dezembru tinan 2024, iha salaun Ministériu Finansas, Aitara Klaran, Dili. Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino husu ba povu sira tenke sai sentru ba dezenvolvimentu, ne'e mak vizaun husi Estadu no governu nian. Tanba ne'e, atividade hotu ne'ebé la'o tenke regula, nune'e bele iha dixiplina no respeitu malu. Dixiplina no respeitu tenke sai hanesan kultura ou tradisaun ida ba povu hotu, liuliu ba grupu arte marsiál sira. Portantu, iha tempu rezisténsia, joven sira hamriik iha oin no tenke hanoin ida-ne'e. Ha'u ninia hanoin katak oinsá maka povu ne'e tenke nafatin sai sentru ba dezenvolvimentu, i dezenvolvimentu ba povu. Ida-ne'e maka vizaun Estadu, vizaun governu, nonu governu nian. Tanba ne'e maka halo buat hotu-hotu, oinsá maka ita bele regula, oinsá maka ita bele dixiplina, dixiplina i respeitu lei ne'e tenke sai kultura, sai tradisaun. Ne'ebé mak prodús husi mentalidade ne'ebé saudavel, haree katak buat hotu-hotu tenke pozitivu. Amen, ida-ne'e de'it maka ha'u hakarak hato'o, apresia tebes ba meza redonda. Ita hotu mai ho ita-nia hanoin hotu, ita-nia kapasidade, ita-nia koñesimentu, para ita regula ita. Sira la'ós ema seluk, ita-nia joven sira, ita-nia anis. Ne'ebé maka, iha tempu rezisténsia, mós ita uza joven ida oin, para ita bele ukun rasik an. Agora, mós ita tenke nafatin joven iha oin, sai poténsia ba dezenvolvimentu, la'ós sai poténsia ba destrutivu, la'ós poténsia ne'ebé maka ita, hanesan sira maka, ita marka sira, hanesan sira problema. Ita presiza rezolve, ita presiza turna, ita presiza rona. Sé mak uluk foti risku para la'o demonstrasaun sira-ne'e? Joven. Tanba katuas hanoin ona nia iha oin, nia been, nia problema barak. Maibé joven, nia la hanoin barak, nia foti. Tempu rezisténsia proklama independénsia ne'e, sé mak proklama? Proklama ho joven mak proklama, la'ós katuas sira. Só avó Xavier de'it maka idade uitoan, mas la'ós katuas. Katak joven ne'e desizivu. Tanba ne'e tenke regula para tau nia iha fatin ne'ebé maka sertu para nia ba oin. Se nia la bá sertu ba oin, nia buka identidade. Nia uza grupu ne'e, grupu ne'ebá para influensia iha aldeia, suku, hatudu katak ha'u mak ne'e. Tanba ne'e prosesu ida atu maduru ou prosesu mentalidade muda. Nia hakarak ida influensia. Maibé se ita orienta didi'ak, polítika orgániku sira ne'ebé ko'alia atrás. Elementus importante, KRAM nian. Elementu sira ne'ebé maka PSHT, IKS ho KORKA, ninia lideransa sira iha maduru ko'alia atrás, para halo transformasaun, komunga duni fraternidade umana ne'e. Ne'ebé maka amu Papa rasik dehan, ita-nia povu ne'e mak furak kapás para ita sira. Ne'e tama iha interna, iha duni doutrina arte marsiais sira. Ita la bolu. Ita arte marsiais ita iha relasaun ho Indonézia, maibé nia nu'udar Timor nian, nia hamriik iha Timor, nia identidade Timor para atu. Ne'ebé, amen, ida-ne'e de'it, dala ida tan, apresia tebes para ita hotu fó ideia hanoin, para ita hakat espasu ida, katak muda fila fali poténsia joven ne'e ba poténsia dezenvolvimentu, la'ós poténsia destrutivu. Obrigadu. Enkuantu atu rezolve problema arte marsiál iha rai-laran, la'ós haree de'it ba aktu krime, maibé oinsá mak lori grupu arte marsiál sira-ne'e sai organizasaun desportiva ida ke di'ak. Atu rezolve problema ba arte marsiál ne'e, la'ós de'it haree ba aktu krime ne'e, maibé oinsá atu lori grupu arte marsiál ne'e ba organizasaun desportivas, ne'e ita uza atu rezolve di'ak. Maibé Ministériu preokupa liu tanba buat rua. Ida desportiva ne'e rasik, ida juventude. Tanba ita ko'alia kona-ba membru sira ne'ebé partisipa iha organizasaun arte marsiais, tanba joven sira pratika arte marsiais. Filozofias arte marsiais di'ak. Maibé dala ruma kala kontia konsiénsia, oinsá mak atu bele sente katak rai ne'e presiza de kontribuisaun, hodi hakiak pás, hodi fó oportunidade ba instituisaun hotu. dezenvolve rai husi setór ne'ebé sira bele atu kontribui ba ida-ne'e. Tanba ne'e ha'u agradese mós ba Ministru Interiór, Ministru Justisa, liuliu ba Polísia Nasionál Timor-Leste, ne'ebé durante períodu rezolusaun iha kooperasaun di'ak entre os ministérius, liuliu ba servisu iha Komisaun Reguladora Arte Marsiais, ita halo ba pendekatan ba organizasaun arte marsiais sira. Ita halo mós fiskalizasaun hodi hatene loos problema ámbitu organizasaun sira. Ikus mai ita bele hatene katak problema la'ós de'it tanba violénsia ne'e, maibé problema tanba iha mós organizasaun ne'e em si, i problema mós tanba ida ne'ebé sai hanesan mestre atu eduka ita-nia joven sira iha grupu arte marsiais ne'e, sai tiha husi valór ida ne'ebé ita bele konsidera hanesan espíritu nasionalizmu Timor nian, hodi haree jerasaun futuru ne'ebé di'ak ba ita. Tanba ne'e mak ha'u-nia mensajen simples de'it, ohin orsida husu malu sira ita bele halo diskusaun di'ak uitoan, di'ak i bele fó solusaun ba problema sira. Tanba mak ida-ne'e ba ita-boot sira-nia atensaun, obrigadu. No KRAM nu'udar órgaun governu nian ne'ebé tutela ba iha Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, hala'o papél tuir lei númeru 10/2008, loron 10 fulan Jullu, ne'ebé reforsa ho dekretu-lei governu nian ho númeru 2/2011, iha loron 25 fulan Maiu, konstitui nu'udar Komisaun Reguladora ba Arte Marsiál. Ho aprovasaun ba nia estatutu, ne'ebé aprofunda husi lei númeru 5/2017, iha loron 19 fulan Abríl, fó definisaun klaru kona-ba kompeténsia sira. Hodi hala'o ninia funsionamentu normál, hanesan entidade públika ho administrasaun direta ba Estadu no governu, ne'ebé hala'o knaar ba dezenvolvimentu arte marsiais, ho área importante tolu hanesan fiskalizasaun, diseminasaun leis no regulamentu relevante sira, inklui atividade edukativu sira hanesan diálogu no kapasitasaun. Halo servisu sira-ne'e bazeia ba lei númeru 5/2017, tanba ha'u hanoin dehan katak importante tolu ba ita, ami servisu knaar ne'ebé lei fó maka halo fiskalizasaun, diseminasaun no regulamentu sira relevante sira. Importante liuliu servisu seluk maka halo diálogu no halo kapasitasaun no diseminasaun. Baze legál ba ne'ebé orienta ami, iha artigu 9 husi lei ida-ne'e, mak fó, alínea F ne'e mak fó orden ba ami para depois bele halo servisu sira. Fiskalizasaun ne'ebé ami hala'o iha tinan kotuk, ne'e bazeia ba rezolusaun governu nian, iha rezolusaun ne'e fó 90 dias ba Komandu PNTL, Ministériu Juventude, Desportu, KRAM, para halo fiskalizasaun. I halo iha Novembru, remata iha Fevereiru, pas dia 30, pas 90 dias, rezultadu ami aprezenta iha Asosiasaun Ministru Interiór, ba Komandu Jerál ba aprezenta servisu ne'e, ba aprezenta. Objetivu husi fiskalizasaun iha pontu neen importante. Introdús hodi aplika rezolusaun númeru 45 ne'e, implementa diretiva KRAM. Segunda diretiva KRAM, ita tuur pontu 18. Ba arte marsiál sira tenke kumpre. Ohin ami la lori kópia, mas ami bele fó ba sira. Buka hatene no identifika fatin estabelesimentu sira, sentru. Exelénsia sira, sentru sira iha Timor-Leste tomak ne'e iha 993 sentru. Iha fiskalizasaun ita konsege deteta 576 sentrus mak iha territóriu Timor laran tomak, husi arte marsiais tolu, arte marsiais PSHT, IKS, no Korka. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.